Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dy dangau loes pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boenau di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd a brynhawn, rhasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Bwyn a llawenydd dan y lwys, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddraen. My fi a Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Bore da iawn i bawb ohonoch chi a chroeso cynnes yn ôl yma i'r ardd yn Llansannan ar gyfer Gwasanaeth Dydd Gwener y Groglith 2022. Mae ddrwg iawn gynnau na gwasanaeth ar-lein sydd gennym ni bore yma yn hytrach na'r gwasanaeth efo'n gilydd yn y capel fel oedden ni 'di fwriadu, ond fel sydd wedi digwydd i gymaint o deuluoedd dros 2 flynedd dwytha, mae Covid wedi yn taro ni dros yr wsos dwytha, ac felly mae rhaid i ni fel teulu aros yma am chydig tan mae o 'di pasio. Da ni'n diolch i chi am eich negeseuon, dydy symptoma ddim yn rhy ddrwg ar hyn o bryd, a diolch am hynny. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n weddol lle bynnag ydych chi yn ymuno â ni bore yma, a diolch bod gynnon ni fodd i addoli Duw hefo'n gilydd gweitha y rhwystra sydd yn dod i'n rhannu. Yn naturiol heddiw, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar weithred fawr Duw o gariad tuag at y byd colledig, a hynny wrth i'w fab annwyl o Iesu Grist farw ar y groes. Mi fyddwn ni yn clywed darlleniadau o Mathew 27 a Leri Davies, Capel y Waun Nantglyn, fydd yn rhoi yn darlleniad cynta ni yn nes ymlaen wrth i ni fyfyrio ar be oedd o'n olygu pan fu Crist farw ar y groes tu allan i Jerusalem. Ond wrth i ni gychwyn moli'r arglwydd hefo'n gilydd bore yma, dwi isio i ni wrando ar chydig adnodau o ddechrau Efengil Mathew, y bennod gynta a deud y gwir, ac adnodau ydyn ni'n gysylltu yn fwy tebyg i'r gyfnod Nadolig. Yr adnodau ydy geiriau
yr angel wrth Joseph hennod gynta Efengil Mathew, adnoda 20 a 21. A gwrandwch be mae'r angel yn ei ddeud wrth Joseph am y mab yr oedd Mair i'w gael. Joseph, fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adra i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fo fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. A dyna da ni am fyfyrio arno fo y bore yma, sut mae'r arglwydd Iesu, y Meseia, wedi dod i achub pechaduriaid fel ni, wrth iddo fo farw ar y groes ac yna codi yn fuddugoliaethus o'r bedd ar y trydydd dydd. Cyn i ni fynd dim pellach, dwswch i ni droi at Dduw wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth yma iddo fo wrth weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn dyfolu di am fawredd, dy gariad, dy ras, dy heilioni di ddiwedd i ni yn Iesu Grist yn Ceidwad. Ac wrth i ni fyfyrio heddiw ar ddydd Gwener y Groglith ar yr hyn ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu, yr hyn wynebodd oherwydd i gariad, da ni'n gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn gweithio ar yn calonna ni, yn puro'n meddylia ni, yn enyn mawl a diolchgarwch ynom ni. Arglwydd, helpa ni i ymddiried yn aberth Crist drosta ni, i ddiolch am y cyfiawnder yr yda ni sy'n credu'n Iesu Grist wedi cael yn gwisgo ganddo fo yn hardd ger bron y tad. Diolch i ti felly, arglwydd, am y cyfan arwain ni y bore yma. Bydd yn agos at bawb ohona ni, yn enwedig y rhai ohona ni sydd yn mynd trwy gyfnodau anodd o boen, o brofedigaeth o ofn. Cysura ni, adeilada ni i fod yn bobl sydd yn dod ar yn gwana, ar yn mwyaf euog i groes Calfaria, a diolch am yr hyn sydd wedi digwydd drosom ni yng Nghrist. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly i ti yn enw ac yn heiddiant y Crist croesoeliedig, atgyfodedig, bendigedig. Amen. Wel, dewch i ni ganu felly. Canu emyn sydd yn cyd-fynd ar hyn y byddwn ni'n myfyrio arno fo heddiw. Sôn am Iesu Grist, y gŵr clwyfedig aeth i'r groes dros i elynion. Wr clwyfedig oen fy niw, gwrthodedig un, holl bechod dyn a llyd y tad ar ysgwydd Iesu gwyn. Heb un gair fe aeth i'r prawf drwy y gwawd ar loes, ildion llwyr i lwybr Duw, dan goron ddrain a chroes. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy enaid nawr, halleluia, clod a mawl i thenw di.
Mathew pennod 27, adnod 32 i 44. Ar ei ffordd allan, daeth dyn o Cyrener enw Seimon i'w cyfarfod, a dyma'r milwyr yn ei orfodi gario croes Iesu. Ar ôl cyrraedd y lle sy'n cael ei elw yn Golgotha, sef lle y benglog, dyma nhw'n cynnig diod o win wedi'i gymysgu gyda chyffur chwerw Iesu, ond ar ôl ei flasu, gwrthododd Iesu ei yfed. Ar ôl ei hoelio ar y groes, dyma nhw'n gamblo i weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. Wedyn, dyma nhw'n eistedd i lawr i gadw golwg arno. Roedd arwydd uwch ei ben yn dweud beth oedd y cyhuddiad yn ei erbyn. Dyma Iesu, brenin yr Iddewon. Cafodd 2 leidr eu croesoelio ar un pryd, un bob ochr iddo. Roedd y bobl oedd yn pasio heibio yn gwneud sbort am ei ben ac yn hyrddio yn llibio'n ato. Felly, ti sy'n mynd i ddinistrio'r deml a'i hadeiladu eto fewn 3 diwrnod. Tyrd yn dy flaen, achub dy hun. Ti di lawr o'r groes yna, os mai ti ydi mab Duw go iawn. Roedd y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith a'r arweinwyr Iddewig eraill yno hefyd yn cael sbort ymhlith ei gilydd. Roedd o'n achub bobl eraill, medden nhw, ond dydi o ddim yn gallu achub ei hun. Beth am iddo ddod i lawr oddi ar y groes yna, os mae brenin Israel ydi o? Gnawn ni gredu wedyn. Mae'n dweud ei fod yn trystio Duw. Gadewch i ni weld Duw yn ei achub o. Ond nid oedd o'n dweud ei fod yn fab Duw. Roedd hyd yn oed y lladron gafodd ei croesoelio gydag o yn ei sarhau a'i enllibio. Mae'r ail ddarlleniad i ni heddiw yn dod o'r adran sydd yn syth ar ôl yn darlleniad cynta ni, dal yn Mathew 27, ond dwi am ddarllen yr adnodau am farwolaeth Iesu o 45 ymlaen i 56. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad, hyd 3 o'r gloch y prynhawn. A thua 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel. Eli, Eli, lema sabachthani. Hynny yw, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno, y mae hwn yn galw ar Elias. Ac ar unwaith, fe redodd un ohonynt a chymryd y sbwng a'i lenwi a gwin sur a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i wyfed. Ond roedd y lleill yn dweud, gadewch i ni weld a ddaw Elias i'w achub. Gwaeddodd Iesu drachefn a llef uchel a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddeiar a cholldwyd y creigiau. Agorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saints oedd wedi huno.
Ac ar ôl atgyfodiad Iesu, daethant allan o'i beddau a mynd i mewn i'r ddinas sanctaidd, ac fe'i gwelwyd gan lawer. Ond pan welodd y canwriaid, a rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu, y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt. A dywed asant, yn wir, mab Duw oedd hwn. Yr oedd yno lawer o wragedd yn edrych o hirbell, rhai oedd wedi canlyn Iesu o Galilea i weini arno. Yn ei plith roedd Mair Magdalen, Mair mam Iago a Joseph, a mam Meibion Sebedeis. Amen. Yr hyn yr ydyn ni'n ei weld, yr hyn yr ydyn ni'n ei brofi, yn gallu cael effaith enfawr ar yn bywydau ni yn dydy. Er gwell neu er gwaeth. Yr wsos yma, mae yna nifer o adroddiadau dirdynol wedi cael eu cynnwys ar y bwletina newyddion o'r Wcrain. Yn siarad hefo pobl fuodd o dan ormes y byddi'n Rwsia hyd at rai dyddiau yn ôl. A mae di bod yn anodd gwylio yr adroddiadau hynny. Sôn am ferched yn cael eu treisio, pobl yn gweld i gwir, i gwragedd, i plant yn cael eu seithi o'i blaenau nhw. Ac wrth wrando ar y newyddiadurwyr yn gwneud rhai o'r datganiadau mae i drio crynhoi be sydd yn digwydd, da chi'n cael eich ysgwyd. Un o'r rhain ar newyddion BBC yr wsos yma yn deud these are hard truths. Mae'r gwirioneddau yma yn rhai calad i wrando arnyn nhw, ond mae'n allweddol bwysig yn bod ni yn clywed am yr hyn sydd yn digwydd, bod ni yn gweld a'n llygyd yn hunin trwy gyfrwng y teledu y dinistyr yma pobl gyffredin Wcrain yn gorfod i wynebu. Er mwyn i ni hefyd allu tystio i be sydd wedi digwydd. Wsos yma, mi welis i adroddiad am un teulu o'r fath ar stryd gyffredin yn un rhan tu allan i Kyiv. Ac oedden nhw'n siarad hefo'r teulu yma ac yn gofyn, wel, be da chi di weld, be da chi di brofi? Ac o'na un bachgan, dwi'n meddwl, 1 ar 15 oed oedd o, a'r newyddiadurwyr yn gofyn sut mae bywyd hwn yn mynd i droi allan ar ôl y pethau erchyll mae o wedi weld. A dwi eisiau ni feddwl am effaith yr hyn ydyn ni'n ei weld, yr hyn yr ydyn ni'n ei brofi, wrth i ni ystyried be da ni wedi glywed o'n darlleniadau y pnawn yma, y darlleniadau y bora yma am yr hyn ddigwyddodd ar y dydd Gwener y tu allan i Jerusalem. Be ddigwyddodd pan gafodd Iesu i ddienyddio? Achos mi oedd yna bobl yna yn gweld hyn yn digwydd yn gyhoeddus, a da ni yn derbyn yr adroddiadau llygad dystion yna wrth i ni ddarllen a clywed yr efengyla sydd yn y Beibl. Tybed pa olygfa nath ddod i'ch dychymyg chi pan glwsoch chi y darlleniadau'n gynharach yn y Gwasanaeth? Os fuach chi'n gwrando yn ofalus, ella bod chi wedi sylwi ar bethau na gafodd i gynnwys yn y ffordd yma Mathew yn y achos ni heddiw yn croniclo hanes Iesu'n marw. Achos yn wahanol i nifer o ffilmiau da ni'n gyfarwydd â nhw, cynildeb sydd na gan yr awduron Beiblaidd ynde. Nid manylion gweidlyd am bob cam, ond mwy o sylw i arwyddocad be ddigwyddodd pan fu Iesu farw a beth oedd effaith hynny ar y bobl o gwmpas ar hyn gafodd i ddeud. Meddyliwch, er enghraifft, bod Mathew yn iddo thineb wedi dewis peidio rhaid manylion i ni ynglyn â sut y cafodd Iesu godi ar y groes, pa gyfarpar gafodd ei defnyddio ac yn y blaen, ond mae o wedi penderfynu cynnwys be yn union nath pobl i ddeud wrth enllibio Iesu. Pa derma gafodd ei ddefnyddio gan y dyrfa, gan yr arweinwyr crefyddol, a hyd yn oed y ffaith bod y lladron naill ochr i Iesu hefyd yn ei enllibio fo. Ac un cymal bychan cymharol ddi-nod o bosib yng nghanol yn darlleniad cyntaf yn adnod 36, da ni'n clywed hyn. Am y milwyr.
Wedyn, dyma nhw'n eistedd i lawr i gadw golwg ar Iesu ar y groes. A mae hynna'n yn dod â'r cyfan yn fyw i ni. Mi nath y broses o groesolio Iesu gymryd oriau a tyrfaoedd yn gweld y cyfan yn digwydd, y milwyr yn dystion i'r hyn ddigwyddodd. Be maen nhw'n weld? Pa effaith mae'r hyn maen nhw'n ei weld yn gael arnyn nhw? A dwi eisiau i ni feddwl y bore yma, be ydyn ni yn ei weld pan ydyn ni'n clywed yr hanes am groesoeliad Iesu? Ac wrth i ni weld trwy lygad ffydd yr arglwydd Iesu, sut ydyn ni'n ymateb i hynny? Yr hyn sydd dros y canrifoedd wedi cael ei ddatgan fel efengil, fel newyddion da i bechaduriaid fel chi a finna. Be da ni'n glywed amdano fo ydy dyn diniwed, di-euog, yn cael ei ddienyddio a'i gamdrin. Ond nid dyna ydy pwyslais Mathew yn fama, nac i. Mae'r pwyslais ar pwy oedd Iesu. Ac yn wir, be da ni'n glywed amdano fo ydy eironi yn y gwatswar, yn yr enllibio, bod y dyrfa mor agos ac eto mor bell yn yr hyn maen nhw yn ei ddeud. Mae yna sketch enwog yn does, dwi'n meddwl na Morecambe a Wise oedd o. Morecambe a Wise ar y cerddor Andre Prefin, dwi'n meddwl, dechrau'r 70au. Lle mae yna gerddorfa, a mae Eric Morecambe yn chwarae piano, a mae'n chwarae piano yn ddifrifol. A mae Andre Prefin yn mynd ato fo ac yn deud, ti'n chwarae'r nodau anghywir? A'r joc, wrth gwrs, ydy, I'm playing all the right notes, not necessarily in the right order. A mae yna rhywbeth am y geiriau sy'n cael ei ddeud wrth i Iesu gael ei watswar a'i enllibio yn fama. Mae yna lot o derma cywir yn cael ei disgrifio, yn cael ei defnyddio. Brenin Israel, mab Duw, yr achubwr, ond dyn nhw'n cael ei defnyddio yn y ffordd gywir oherwydd bod y bobl o gwmpas Iesu yn ei watswar o, yn bwrw sen arno fo yn hytrach na plygu i lawr mewn addoliad a diolchgarwch. Be da ni weld ar ddydd Gwener y Groglith ydy y brenin yn cael ei boenydio ac achubwr dynoliaeth bechadurus yn cael ei wrthod a'i sarhau. Mab tragwyddol Duw gafodd ei anfon gan Dduw y Tad i ddangos ei gariad tragwyddol i'r byd yn cael ei watswar gan bobl. Pobl o bob math, cofiwch. Yr arweinwyr crefyddol, y dyrfa oedd yn Jerusalem a hyd yn oed y lladron bob ochr iddo fo, pawb yn euog. A be maen nhw'n ei ddeud? Gwatswar Iesu yn adnod 40 trwy ddeud, felly, ti sy'n mynd i ddinistrio'r deml a'i hadeiladu eto fewn 3 diwrnod, ti'n dod y flaen, achub dy hun, ti'n di lawr o'r groes na, os mai ti ydi mab Duw go iawn. Yn ddiddorol yn y geiriau yma, bod na adlais o'r hyn ddudodd Satan wrth demtio Iesu Grist. Os mai chdi ydi mab Duw, os wyt ti pwy wyt ti'n ddeud, wyt ti, gna rhywbeth i ddangos hynny. Defnyddiad y allu dawdurdod mantais i chdi dy hun. Achos dyna da ni'n disgwyl, ynddo? Da ni'n disgwyl i arweinwyr, i frenhinoedd, i lywodraethwyr, ddefnyddio'r grym, y dylanwad, y statws sydd ganddyn nhw, a cael mantais allan ohono fo, bod nhw'n defnyddio fo i blio i neith i hunin. Da ni'n gweld gymaint o sôn am hynny heddiw, hefo'r holl hanes yn y newyddion am bartion yn Downing Street pan oedd pawb arall dan reola caeth. Un rheol i'r arweinwyr, rheol arall i bawb arall. Nid felly mae Iesu nag e. Y bys wedi gallu defnyddio i awdurdod i rym i achub i hun oherwydd pa fath o feseia, pa fath o frenin ydy Iesu Grist. Mae o'n defnyddio i allu, yn defnyddio i awdurdod, i beidio achub i hun oherwydd i gariad o, i ddymuniad o i achub eraill. Achub pobl fel chi a finna sy'n methu achub ni'n hunin.
Dyna pam y daeth o i'r byd, i amlygu cariad Duw, i ddangos i barodrwydd i iselhau ei hun mwyn codi lleill sydd yn dod yn ei hangen i ymddiried yno fo. Mae hyd yn oed yr arweinwyr yn deud wrth Iesu Grist pan mae o yna yn marw. Adnod 42, beth am iddo ddod i lawr oddi ar y groes yna? Os mae brenin Israel ydi o, mi nawn ni gredu wedyn. Meddyliwch. Gna'r pethau mae ni i ddangos rhywbeth o pwy wyt ti, wedyn nawn ni gredu. Wrth i ni ddarllen gweddill yr Efengyla, da ni'n gwybod na celwydd ydy hynny. Mae Iesu wedi dangos i ogoniant. Mae o wedi dangos i drigaredd, i ddoethineb, i awdurdod, i fadda pechod, i achau, i dawelu storm. Eto mae'r arweinwyr yma yn gwrthod plygu i'r arglwydd Iesu, achos dyn nhw'n caru Duw, a dyn nhw ddim wir yn ei fyddhau i air Duw, fel ac yma Iesu yn deud wrthyn nhw yn Ioan 5. Yn hytrach, mae well gynnu nhw gadw i statws eu hunin. Well gynnu nhw wneud be maen nhw yn dymuno i wneud, yn hytrach na plygu ac i fyddhau i Dduw. Be da ni'n weld wrth i Iesu fod ar y groes? Sut ydyn ni yn ymateb? Da ni fel Cymru Cymraeg mor freintiedig. Mae gynnon ni drysorfa o bobl sydd wedi meddwl yn ddwys am groesoliad Iesu Grist ac wedi mynegu be mae o'n olygu i Gristnogion wrth i ni weld Iesu yn marw a be mae o yn ei wneud i ni sydd yn credu. Dim ond un esiampl ydy geiriau enwog Gwilym Hiraethog yn ei emyn dyma gariad fel y moroedd. Meddyliwch eto am yr olygfa na am Iesu ar y groes yn cael ei watswar gan bawb, a gwrandwch ar y geiriau yma. Ar Galfaria, yr ymrwygodd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Torodd holl ar geiau'r nefoedd oedd yn gyfan hyd yn awr. Gras a chariad megis diliw yn ymdywallt ymanghyd, a chyfiawnder pyr a heddwch yn cusanu euog fyd. Iesu ydy mab Duw. A'r rheswm dydy o ddim yn achub ei hun trwy ddod i lawr o'r groes ydy mae o'n mynnu aros yno mwyn wynebu llyd cyfiawn Duw am bechod arno fo'i hun o ein Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd ar yn rhan ni. Y cyfiawn yn marw dros yr anghyfiawn i'n dwyn ni at Dduw. A mae gweddill y Testament Newydd yn cadarnhau hynny. Mi oedd yr teitla yma, oedd yr dyrfa yn ei weiddi fel insult, fel gwatswar Iesu yn wir. Ac mi oedden nhw mor bell o allu gweld hynny, oherwydd ei pechod, oherwydd ei anghrediniaeth. Ond, mae'n arwyddion nad ydy pawb cweit yr un fath. Yndi, mae'r milwyr, y canwriaid, yno yn gwylio Iesu. Mae'n gwneud yn siŵr bod y dienyddio maen nhw yn ei ofal yn mynd yn ei flaen yn iawn, mae'n debyg. Pobl sydd wedi croesoelio, mwy nag un o bobl dwi'n siŵr drost i gyrfa. Eto, pan mae Iesu'n marw? Pan mae'r daeargryn yn dod? Da ni'n gweld ymatab y milwyr yma, fel mae o'n cael ei gofnodi yn Mathew 27:54. A gwrandwch be maen nhw'n ei ddeud. Dyma'r daeargryn a phopeth arall ddigwyddodd yn dychryn y capten Rhufeinig y canwriaid a'r milwyr oedd wedi bod yn cadw golwg ar Iesu, ac medden nhw, mab Duw oedd o, reit siŵr. Wrth i ni bore yma feddwl am Iesu yn marw. Sut ydyn ni yn ymatab? Dydy o ddim yn beth braf i feddwl amdano fo. Ond eto, mae hwnnw'n rhan o ddysgeidiaeth y Beibl pa mor ffiad ydy pechod yng ngolwg Duw. Mor uchel ydy'r pris sydd angen ei dalu mwyn i ni gael maddeuant. A cofiwch, nid pa mor ffiad ydy pechod y ddynoliaeth i fod o, ond pa mor ffiad ydych pechod chi a finna hefyd, pawb ohona ni sydd yn euog. Ond y tuedd ni ydy gweld
camwedda pechoda methianna pobl eraill yn llawer mwy clir na'n pechoda ni ynde. Da chi'n ei weld o yn aml yn y byd chwaraeon, lle mae cefnogwyr yn gallu bod yn eithriadol o un llygeidiog. Pan ma'ch tîm chi yn ennill, mae'n tîm ni'n wych, arwyr, arbennig. Pan mae tîmau eraill yn ennill, tîmau da ni ddim yn ei cefnogi, a mae cefnogwyr nhw yn deud yr union un pethau da ni'n deud, maen nhw'n arrogant, maen nhw'n hirllig, maen nhw'n dangos diffyg clas. Ydy fath efo'n chwaraewyr ni. Pan mae'n chwaraewyr, da ni'n gefnogi yn baglu rwy'n i stopio ymosodiad, da, gwybod y gêm yn dda. Ond pan mae gwrthwynebwyr yn gwneud yn i'r rhagwylydd iddyn nhw, ffiad, mae eisiau cosbi nhw. Wrth i ni edrych ar y groes, mae yna ddrych yna. Drych i'n pechod ni, ond hefyd drych i gariad rhyfeddol Duw yn Iesu Grist. A be bynnag am watswar y dyrfa, tyd i lawr, dangos i ni a nawn ni gredu, da ni'n ymwybodol na dim ond trwy'r ysbryd glân y gall unrhyw un ohono ni ddod i gredu, dod i ffydd fywiol yn Iesu Grist. A da ni'n gwneud hynny yn y cyflwr ag yr ydyn ni. Yn yn heogrwydd, yn yn methiant, yn yn gwendid, yn yn dryswch. Da ni'n dod at Grist ac yn dweud, maddau ni. Derbyn ni fel ag yr ydyn ni, a boed i'r hyn nes di wneud ar y groes a trwy godi'n fyw o'r bedd, ddod yn wir i mi gael profi'r cariad yna, i mi gael profi y bywyd newydd sydd yn dod wrth drystio yn o ti. Yr apostol Paul ddudodd yn un o'i lythyrau yn ddiweddarach, 1 Timotheus, daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Wrth i ni feddwl am yr hyn ddigwyddodd ar Golgotha y bore yma. Dwch i ni fod yn gweld bod Iesu yn fab Duw, yn Feseia, yn achubwr, ac wedi iddo fo farw y daeth o nôl yn fyw a bod o yn waredwr byw i chi a finna bore yma. Dim ond i ni fod yn barod i droi at fo, syrthio yn bai, a derbyn i drigaredd o mewn ffydd, oherwydd un felly ydi o, yn geidwad cariadus, yn geidwad grymus, sydd am gadw i bobl trwy bob peth. Diolch i chi am ymuno a phob bendith i chi dros weddill y Pasg. Dwch i ni weddio cyn i ni ganu yn emyn ola. Arglwydd Sanctaeth, da ni yn diolch i ti, bod Iesu wedi cyflawni y cyfan oedd angen iddo wneud. Trwy gymryd yn pechod ni ar y groes, wynebu llyd Duw, ac yna codi, wedi bodloni y ddeddf, codi yn fyw o'r bedd y trydydd dydd, i roi gobaith i bawb ohono ni, gobaith am fywyd tragwyddol, gobaith am faddeuant, gobaith am gymod hefo Duw a hefo pobl Duw. Arglwydd, mae yna gymaint o bethau yma i ni ddal gafal anyn nhw. Da ni'n gofyn am help dysbryd glân di bore yma. I gydnabod yn hangen ni, ac i ddiolch bod na un wedi gwneud y cyfan ar yn rhan ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni, bendithia ni, os gweli di fod yn dda, achos bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mi ganwn ni i orffan un o emyna Ann Griffiths yn sôn am Iesu Grist, ac yn sôn am ei dymuniad i ymatab i'r hyn mae hi wedi weld trwy ffydd o'r arglwydd Iesu. O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch ymlisi, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn ei perffeithrwydd hwy. O fenaid gwel addasrwydd y person dwyfol hwn. Dyfywyd mentra arno a bwrw arnoth bwn. Mae'n ddyn i gydymdeimlo â holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd.